Azur était un humain arbre, si gargantuesque que lorsque l'on s'efforçait à regarder vers le ciel, histoire d'apercevoir quelque part son houppier, la vue s'embrouillait. S'il avait pu choisir, il se serait rapetissé pour se lier d'amitié avec des humains. Mais lorsqu'il se penchait à leur rencontre, ceux-ci déguerpissaient, jambes à leur cou. À la brunante bienfaisante, lorsque sa silhouette titanesque échappait au regard, il déménageait, mais chaque fois il se sentait rejeté, soit par les arbres, soit par les humains. Il continuait donc son voyage, solitaire, au gré de ses humeurs, de sa tristesse et de son désœuvrement. Les lichens, les mousses et les champignons lui tenaient bien compagnie, se logeant en son antre sans souci. Azur était rempli d'allégresse et de fierté, car il leur servait d'habitat. Après tout, ils se rendaient des services mutuels. De plus, toutes sortes d'oiseaux venus de tous les pays se plaisaient à habiter ces branches accueillantes et égayer ses journées. Malgré tout, il devait bien s'avouer que quelque chose lui manquait. Dès lors, dès que les dernières couleurs du soleil fondaient à l'horizon, il se mettait en marche, inlassablement. Sa progression n'avait de trêve qu'aux premières lueurs de l'aube. Alors, il se tairait, se camouflait, honteux de ce qu'il était, différent des autres, ne trouvant son semblable, son pareil. Il n'osait même plus étendre ses branches généreusement aux oiseaux, comme auparavant. Il se cachait de la lumière alors qu'elle lui demeurait essentielle. Ses feuilles commençaient à se faner, manquant cruellement de chlorophylle. Un jour, il croisa une vieille chouette très sage, posée à sa cime. Il lui confia son malheur. « Vieil arbre, lui susurra-t-elle, as-tu écouté le chant du colibri lorsqu'il se délecte de ton nectar? As-tu écouté les enfants chanter en dansant la farandole tout en t'entourant de leurs bras noués? As-tu écouté les familles d'humains se prélasser et pique-niquer à ton ombre bienfaitrice? Mais si vraiment c'est ce que tu cherches, alors continue ton chemin, plein ouest, jusqu'à ce que tu entendes à tes oreilles le murmure du va-et-vient des vagues qui ne cessent jamais leur chemin éternel. » Alors, notre géant, avec l'espoir au cœur de sa sève qui se trémoussait, se dirigea, de nuit en nuit, là où il avait aperçu le soleil aux dernières lueurs. De jour en jour, le pas lourd, mais sûrement, il sentait qu'il vieillissait, se fatiguait. Son écorce se ridait, ses pauvres branches se cassaient, mais il poursuivait son chemin, sans se décourager. Un jour, il entendit la houle, au loin. Il sentit la brise salée sur ses vieilles joues craquelées. Et il se dit, « Me voilà arrivé. » Il entendit une toute petite voix derrière lui. Il se retourna. Cela provenait de tout en bas. Il se pencha pour mieux entendre. La voix venait d'une petite pousse d'arbre à ses racines. « Oh, bonjour, mais tu es un petit arbre, et tu parles? » « Mais oui, tout comme vous, grand-père. » Alors, un bien-être l'envahit. Sa sève se remit à couler allègrement, ses branches à s'étendre, ses feuilles à s'ouvrir à la lumière. « D'où viens-tu, petit arbre? » Ben, je crois que ma maman a semé à tout vent, mais elle doit être quelque part en haut, dans la canopée. Et c'est à la nuit tombée qu'il sentit un tremblement sous ses pieds. Il crut percevoir des ombres se déplacer par derrière les troncs. Puis, comme un vrombrissement, un bruit de fond, s'amplifiant de plus en plus. Guidé par ce son, qui s'infiltrait dans sa sève comme l'eau dans le lit d'une rivière, il s'avança, le petit le suivant. Dans une clairière, à la lumière de la lune, il discerna un recrutement. Subitement,
le silence s'installa à son apparition. La stupeur l'envahit. Petit à petit, lentement, comme si le temps s'était arrêté, ils s'approchèrent. Doucement, ils l'entourèrent et le frôlèrent de leurs branches. Ils savaient qu'il était arrivé chez lui. Mais comment s'était-il retrouvé seul, si loin des siens et de son chez-lui? Peut-être un des leurs, un peu trop aventurier, avait décidé d'explorer très à l'est du pays, simplement par goût d'aventure. Puis, un peu sans faire exprès, avec le vent, la pluie et le soleil, il sema sur son chemin, un peu malgré lui, bon gré, mal gré.